Le patch grid. On avait vu tout à l'heure en modélisation, en création de primitives standards, on avait le plan qui permettait de créer un sol sans épaisseur. Ce sol, malheureusement, il reste plat. Et si on veut le rendre moins plat, on va devoir utiliser plusieurs solutions, mais notamment des déformations. On a dans les géométries la fonction patch grid qui permet justement de faire une grille, un sol qui soit géré de manière différente que le plan et donc qui sera géré non pas en modélisation polygonale comme on a l'habitude de le voir dans 3ds Max, mais cette fois-ci sous forme de patch. Et les patchs sont en fait une sorte de modélisation, mais pas polygonale, on va dire plutôt surfacique. Et donc on va pouvoir gérer la forme de notre objet et faire des vallons par exemple, des bosses, grâce à des courbes de Bézier, des tangentes. Alors ici, je vais supprimer ou déplacer mon plan tout court, je vais le déplacer. Donc ça c'était le plan standard qu'on avait en créant une standard primitive, plane. Et nous on est passé à patch grid et on a créé une quad patch. Notre quad patch, on a augmenté ses paramètres pour avoir plus de grilles. Donc comme je l'ai déjà créé, je vais passer par l'onglet Modify. J'ai créé 5 segments en longueur largeur. Je définis sa taille, donc je vais mettre 3 mètres par 3 mètres pour être précis. Donc le quad patch, par défaut, on a juste ces paramètres-là. On n'a pas moyen d'éditer le quad patch. Et donc en fait, le quad patch s'utilise avec un modificateur spécifique. Donc les modificateurs sont des fonctionnalités qui permettent de modifier un objet. On accède aux modificateurs de deux manières. Si on a l'habitude, eh bien, dans l'onglet Modify, on a la liste des modifiers, donc des modificateurs. Et donc on va pouvoir chercher le modificateur spécifique au patch qui va permettre d'éditer le patch, il s'appelle Edit Patch. Donc si vous n'avez pas en mémoire la fonctionnalité ou vous ne savez pas la trouver, vous avez le raccourci X qui vous permet de chercher des fonctionnalités. Et donc j'ai patch et je vois que je peux utiliser Edit Patch. Il va automatiquement m'appliquer le modificateur Edit Patch. Donc je vais faire CTRL-Z, annuler. On peut aussi ajouter les modificateurs par le menu Modifiers. Et ici, en Patch Spline Editing, je peux ajouter Edit Patch. Le Edit Patch, c'est un modificateur. Il ajoute des fonctionnalités de déformation. J'ai par défaut, quand je vais dans le panneau déroulant, pas mal de paramètres. Pour éditer de manière intéressante mon Edit Patch, je vais passer en mode sous-objet. Le mode sous-objet, on a deux manières de le gérer. Soit on clique sur le petit plus qui est à gauche du modificateur Edit Patch afin de lister les modes sous-objets de mon objet patch. Et donc en fait là ici je vois que j'ai 5 manières d'éditer. Et il y en a une qui m'intéresse plus, c'est le mode vertex. Donc le mode sous-objet, ça veut dire que si je l'active, donc par vertex par exemple, donc j'ai deux manières de l'activer, soit je clique ici, soit ici. Maintenant, je suis en mode d'édition des vertex de ma grille et je ne peux plus sélectionner les objets qui sont autour. Maintenant, quand je fais des sélections, ça s'applique aux vertex, aux éléments qui sont les sous-objets de ma patch. Et là, je vais pouvoir déplacer mes vertex et créer quelque chose de vallonné. On a une notion d'arrondi, on va pouvoir gérer les tangentes. Ici, vous voyez que ma tangente, je n'arrive pas à la déplacer comme je le voudrais. Ça, dans les astuces, on l'avait montré en utilisant la touche F8 du clavier. Je vais libérer l'axe de gestion. Attention de ne pas trop tordre, donc j'appuie plusieurs fois sur F8. Comme ça, je peux faire un peu ce que je veux. Il vaut mieux quand même éditer en vue du dessus. Donc là, encore, je suis bloqué selon les axes. Je fais F8 pour libérer les axes. Et donc, je peux faire facilement un sol vallonné. Donc, une fois que j'ai terminé d'éditer mon Edit Patch, je vais désactiver le mode sous-objet, donc en désactivant le bouton Vertex ou en désactivant ici Vertex qui était en bleu.